Ростелеком компани ҫулсеренех тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем валли спорт уявӗсем хатӗрлет. Йӗлтӗрпе йышпа чупассипе Мускавран профессионалсем чӗнсе илсе конькипе ярӑнма вӗренмелли мастер-классем йӗркелесе. Хальхинче вара аслисем Шупашкарти Лакрей вӑрманне сивӗ хӗл кунӗсене хаваслӑ ирттерме Кӳкеҫри коррекци шкулӗнче вӗренекенсене чӗнсе илчӗҫ. Ҫак спорт уявӗ ачасен асӗнче нумайлӑха асра юлӗ. Темӗн чухлӗ савӑнӑҫ, пурте пӗр кунта. Ростелекомӑн Чӑваш Енри ертӳҫи Сергей Иванов каланӑ тӑрӑх, 3 ҫул хушшинче ҫакнашкал спорт уявӗсем витӗр 400 ытла ача тухнӑ. Ӑмӑртусем хаваслӑ стартсем евӗр иртеҫҫӗ. Радуга, Быстрица тата Спорттелеком командӑсем пӗр-пӗринпе пӗтӗм вӑя пухса ӑмӑртрӗҫ. Побежали! Пирӗн Ростелеком пӗрремӗш хут кӑна мар ӗнтӗ ку уяв йӗркелет. Вӗсем пире кунта та илсе тухаҫҫӗ, хӑйсем те пирӗн пата пыраҫҫӗ тӗрлӗрен вӑйӑ, юрӑ-ташӑ йӗркелесе пирӗн ачасене савӑнтараҫҫӗ. Ачасем кунӗпе ывӑнма пӗлмесӗр Лакрей вӑрманӗ паркра уҫӑ сывлӑшра чунӗсем каниччен вылярӗҫ. Мӗн кӑна ҫук кунта, кашниех хӑйне кирлӗ киленӗҫ тупма пултарчӗҫ. Тӑвайккинчен ватрушкӑпа ярӑнма та, лабиринтсем тӑрӑх канатран ҫыхӑннӑ карташкасемпе ҫӳреме те мӗн кӑна хӑтланса пӑхмарӗҫ шӑпӑрлансем. Олег Павлов та ниҫта кайса кӗреймест, сӑмах та ҫитмест тет. Ачасене вӗренекенсем те питӗ кӑмӑллӑ. Кунта пире тӗлӗнмелле ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ. Тӗлӗнмелле интереслӗ ӑмӑртусем пулса иртрӗҫ. Эпир кунта виҫӗ ушкӑна пайлантӑмӑр. Ку ушкӑнра кашни хӑйӗн ячӗпе пулчӗ тата хӑйӗн девизӗ пулчӗ. Ҫак девизпа ачасем ӗҫлерӗҫ те. Пӗтӗм конкурссенче тӗлӗнмелле интереслӗ иртрӗ. Ачасене питӗ килӗшрӗ. Тата ҫакна каласа хӑварас килет. Конкурссенче ачасен туслӑхӗ палӑрчӗ. Выляса савӑнакан шӑпӑрлансене тата тепӗр савӑнӑҫ кӗтсе тӑнӑ иккен кашниех Ростелекомран парне илчӗ. Ҫемҫе тетте упа спортсмен. Кайран каллех шӑпӑрлансем выляма васкарӗҫ. Ватрушкӑсем ҫинчен ярӑнма, лазертаг ҫар вӑйне иленме. Ачасем валли ҫакнашкал киленӳ Ростелеком ҫулталӑкне икӗ хут ирттерет. Ҫӗнӗрен ҫӗнӗ ача-пӑчана илӗртсе.